Mandi mularie, in tancj mi domandin: nô vâtu in feriis chest an? La mê rispueste: in Carniafornia. Prima di tutto facciamo festa con gli amici, fasìn fieste cui amîs, prime sere cussì, ormai. Finide! Quando si è in vacanza in Carniafornia, assolutamente un giro in Bianchina conta poco. Dopo, claramenti, no tu podis lâ in feriis in Carniafornia e no tu vadis a fâ un zîr sul lât di Cjavace. Tuffo fatto. Po in Carniafornia bisugne lâ almancul une volte par setemane in mont. E ancje se and è 40 grâts. Jo, ce tant ben che si sta tal bosc, tal fresc, cul odôr di umit, das fueas secjas. Jo, ce tant ben. Vuei i lin a fâ un zîr cun gno pari e il 128, cussì, a fâ un zirut. Raduno! Guido io? Sì.